بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме бусалба нах, дуьххьара вай хастам бо-кх оцу АллахӀ Далла вай бусалбанаш кхолларна, алхьамдулиллахӀ. Вай тешал до-кх и АллахӀ цхьаъ бен ца хиларца, цуьнца шеца накъост воцуш, оцу АллахӀа нисвинарг тило а да вац, цо тилийнарг и нисва а да вац, Далла ша нисдинчу тӀе ма ду. АллахӀ Дала сий долчу Къуръан чохь, Ала Ӏимран чохь аьлла-кх: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай, ийман диллина нах, шех кхера шу, боху АллахӀ Дала, АллахӀах кхера шу, кхера хьакъ ма-дду, ولا تموتن, шу даллане ма лойла-кх, боху Дала, إلا وأنتم مسلمون, шаьш бусалба долуш, шена муьтӀахь долуш. Дала ша цхьаъ вар тӀехь шена муьтӀахь долуш далар лойла. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, бакъ хир долу дийцар Къуръан ду шуна, нийса хир йолу нийсо Мухьаммад деана суннат ду шуна, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Вочу белхашкахь вон болх Далла дечу Ӏибадаташ юкъахь шегара юкъадаьхна хӀуманаш ду шуна. Шегара хӀора юкъадогӀуш долу Далла Ӏибадат дарехь хӀуманаш уьш тилар ду, хӀора тилар жоьжахати гӀур долуш ду, Дала цу жоьжахатех хьалхадо, хьалхар дойла. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, таханлера вай хьехам хир бу, إن شاء الله تعالى, АллахӀ Дала шен сий долу Къуръан чохь весеташ дина долчу вайга хӀуманах лаьцна дийцина долу аяташах лаьцна, уьш 10 весет ду уьш, Ӏеламчу наха церан цӀе яьккхина, 10 весет олий цӀе йоккху, цунна цхьаболу Ӏеламчу наха خير الوصايا, дика весеташ олий йоккху, цунна бес-бесара жайнашкахь иштта цӀе яьккхина оцу аятийн. Оцу лекха хир волчу Дала вай Ӏамадо нийса хир болчу новкъа тӀе, вайн даха муха деза, кху дуьнен чохь вайн дика хӀун ду, вайн эхартахь даим хир йолчу меттехь вайн гӀоле дерг АллахӀа вайна билгал дина, тӀаккха мила ву АллахӀал дика аларехь? Цхьа а вац-кх АллахӀал дика эр дерг, хӀунда аьлча хӀора алар кхоьллинарг и волу дела. Вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вахьйу дина долчу аяташха хуучунна хаийла хӀорш ду-кх и аяташ: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Дала Суратун-Ниса чохь далийна 10 весет ду-кх уьш. Хьалхарчу весетах уггар доккханиг Дала хьалхадаьккхина весетах хӀун ду? АллахӀ Дала аьлла-кх: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀ шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве аьлла. ХӀокху весеташлах хецдиччахь вай уггар хьалхадаьккхина долуш долу иза весет, АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца цхьа а накъост ца веш. И весет хӀун ду? Берриге пайхамарша, и берриг элчанчий Дала бахкийтина болуш долу хӀума ду иза, хьалхара де. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца цхьанний хӀуманца Делаца накъост ма ве. Дала ша баржийна мел веана волуш волу пайхамарш мел дукха хилла уьш. Цхьаболу жайнашкахь аьлла Ӏеламчу наха, цхьаболчара пайхамарш 124 эзар хилла аьлла. Делахь, тоьлла долуш долу дош, дукхах болу Ӏеламчу наха барт тайнарг, уьш мел хилла хууш дац, церан дагардалар, уьш мел дукха пайхамарш, Дала бахкийтина болу элчанчий, уьш мел хилла, церан дагардалар, церан чот хиъна а яц. Мича тӀедоьгӀна аьлла, Дала Къуръан чохь элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дера: «Царах бу, я Мухьаммад, хьуна багарбинарш, ومنهم من لم يقصص, царах бу, я Мухьаммад, хьуна ца бийцинарш». Изан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, оцу АллахӀ Дала цунна мел берш мел хилла хаийтина ца хилча, тӀаккха герга ду-кх вайна муха хилла ца хаьа. АллахӀана дика хаьа церан дагардалар. Амма оццул дукха бахкийтина болу элчанаш, пайхамарш, уьш берриге баьхкинарг, уьш берриге цхьаьна тухуш берг цхьа хӀума ду, иза тавхьид, Дела цхьаъ вар ду иза. Далла Ӏибадат дар, Делаца накъост ца вар. Массо а бахкийтина болу пайхамарш, элчанаш даим долу даӀват цхьа хӀума ду. Оцу Къуръан чохь даим Дала дукха хьолахь оцу пайхамарша дина долу даӀват вайна хьадуьйцуш, билгалдоккхуш ма-хиллара. Суратул АӀраф чохь ма-дарра: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». ХӀай шен къам, аша Ӏибадат де оцу АллахӀан, шуна ма вац и АллахӀ воцург кхин дела, цуьнца накъост ма вац. ХӀора хьан мел воуьйтуш волу пайхамарш. Дала и Къуръан чохь Дала Нухьас аьлла аьлла, ХӀудас аьлла аьлла, Салихь аьлла аьлла, ШуӀайб аьлла аьлла, Дала багарбина шен цӀераш хьабалийна оцу пайхамарша, Дала аяташ ма далийна, цара хӀорамма олуш хилла-кх аьлла: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». ХӀай къам, хӀай шен къам, хӀора хьан бохуш болу пайхамарш берриге шай-шай къаьмнашка бахкийтина Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге дуьнене, дуьнен чу мел долчу адамашка, жинашка ваийтина Дала. Цара олуш хилла-кх хьалха деллачу динашкахь: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». ХӀай шен къам, Ӏибадат де оцу АллахӀана, шуна ма вац и воцург кхин дела. Юха АллахӀ Дала боху Суратул Анбия чохь, بعد أعوذ بالله: «وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون». Я Мухьаммад, боху Дала Суратул Анбия чохь, хьол хьалха ша вахийтина ма вац цхьа а элча, ша вахью деш бай, шега вахью доссош бай, АллахӀ ша цхьа а вахийтина ма вац, хӀоранга ша олуш бай, ша бай кхин Дела вац-кх, шена де Ӏибадат аьлла АллахӀ Дала. АллахӀ воцчунна Ӏибадат де аьлла цхьа а ваийтина вац. Мел баьхкина болу пайхамарша Дала бахкийтина ша цхьаъ вар тӀехь, шеца накъост ца вар тӀехь. Юха боху Дала Суратун-Нахьл чохь: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Дала ша бахкийтина хӀора уммате элчанаш боху. АллахӀ Далла Ӏибадат дарца, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах ларло шайна. ТӀагӀут, цуьнан дукха маьӀнаш дина. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, и тӀагӀут бохург шайтӀа ду аьлла, Ӏумарул Хаттабас. Шу ларло оцу шайтӀанах, цунна тӀевуьгуш болчу некъах аьлла. Ибнул Къаййим Джавзийчо аьлла, и тӀагӀут бохург АллахӀ воцчунна мел тевжаш, Дела реза мел воцу некъ иза тӀагӀут ду аьлла. Ӏумар аьллачу тӀедоьгӀча Ибнул Къаййим Джавзи, Дела реза хила цунна, Дела салам хила царна, Дела реза хила царна. Оцу тӀедоьгӀча шайтӀано галбаьхнарш а, Ибнул Къаййим Джавзийчо чулаьцна болу берриге некъаш хьалоцу цо, АллахӀ реза мел воцуш болу некъ тӀагӀут хилчахь, Ӏибадат до ша бохуш долу Ӏибадат Дала къобалдеш ма дац, Дела ша реза ма ву деш и дац. Иза тӀетадеш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Бухари чохь деана ма-хиллара, Ӏайшат, Дела реза хила цунна, цо далийна хьадис ду иза. Милла велахь хӀокху динехь шегара керла юкъадаьккхина долу хӀума, فهو رد, иза юхатоьхна ду аьлла, Дала къобалдеш дац аьлла. Яъни, адамо Далла деш долчу Ӏибадаташха АллахӀ ву-кх баккъалла ша реза волуш ша билгалдина Ӏибадат дан лууш. АллахӀа къобалдеш дац-кх адамера Ӏибадат, адамо шайна дика хеташ дара хӀара, иштта гӀоле хеташ йина бахарх, Дала шен элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина, иштта де хӀара Ӏибадат. Иза тӀе Дала до вай юха а цхьана хьадисо къудсий долуш долчу, Дала хӀун аьлла цу къудсий хьадисехь Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам: «Я Мухьаммад, ша долу къаьмнаш даьхкича, ша долу адамаш шега даьхкича, яъни шен некъа тӀе нисбала боьлча, шегара ялсамани лохуш, шега нисбала и некъаш чу боьлча, хӀора шена-шена хеташ болу некъаш чу боьлча, шена Ӏибадат дан буьйлабелча, я Мухьаммад, ша цаьргара Ӏамал къобалйийр ма яц, хьуна тӀаьхьа хӀиттинчу бахкарца». Яъни Мухьаммад суннат чохь Далла ма-лаъара мел йо цхьамма. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала вайна билгалдина шен сийдолу Къуръан чохь, ша цхьаъ ву АллахӀ Дела, шеца кхин накъост вац. АллахӀ куьцаш, Масалан, стаго АллахӀ долуш долу куц адамна дӀаделлехь, и стаг адамна Ӏибадат деш ву, АллахӀна Ӏибадат деш вац иза. Масала, адамо алахь, оцу стагана лаахь хир ду-кх и аьлла. ТӀаккха вац-кх и АллахӀна тӀе болх беллаш, хӀунда аьлча АллахӀна ца лиъча, оцу стагана луург цхьаьна луург хуьлуш дац, а бахьа а баьхьна болх Далла тӀе биллачул стаге билли, АллахӀ Дала ма боху, ша витина шайн адамаш вовшийн Ӏибадат деш берш бу уьш аьлла, дукха меттигаш ма яьккхина аяташкахь. Вовшийн Ӏибадат деш муьлш бу? Ӏабдун боху, Ӏарбойн маттахь Ӏабд лай ву, Ӏибада лолдар ду, стагана хьаставалар, лолдар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма далийна: стаг, тега даьхни дар, тега ницкъ бар, цуьнан хьукм дар, цуьнгахь дукха ницкъ бар, цунна тӀаьхьахӀиттина нах дукха бар аьлла, цхьа стаг, бусулба а волуш волу стаг, оцу стагана хьаставелча, цуьнан динах, цуьнан ислам динах кхо дакъа дича, ши дакъа ислам дин дӀадолу цуьнгара, цкъа хьаставелча стагана. АллахӀ воцчунна хьаставалар тӀе ца диллина, вай ислам дино маьрша даьхна лайлах, вай кӀелхьардаьхна ислам дино. АллахӀ цхьаннах кхийрачхьана довлуш, АллахӀ шех кхерахь, цхьанна хӀуманах кхоьруш вийр вац ша. Амма хьо шех ца кхерахь, ша мел кхоьллина йолу чуьрках цхьаьна кхоьруш вийр ву хьо ша. ХӀунда аьлча чуьрк тӀехаарх кхоьруш, къаьхкаш лелаш ма ву и саг. АллахӀах кхоьруш ца хилчахьа, Дала мел кхоьллина долу хӀуманах кхоьруш хилла стаг. АллахӀ Дала Сурату Зумар чохь ма аьлла: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». АллахӀа Сурату Зумар чохь хӀума боху: «Хьоьга вахью дина-кх, я Мухьаммад, хьол хьалха мел бахкийтина болу пайхамаршка а ша доссийна вахью дина-кх. Нагахь санна аша Ӏибадат дарехь шеца накъост вахь, ليحبطن عملك, хьан Ӏамал ерриге а яржийна дӀайоккхур ма ю ша, ولتكونن من الخاسرين, бакъалла дакъаза бевллачарах хир ма ву тӀаккха». АллахӀна лууш доцуш, масалан, масал хьаоьцур ду вай, ламаз до вай, Дала фарз дина вайн ламаз, Ӏуьйраниг шиъ ракаӀат, делкъаниг диъ, малхбуза диъ, маьркӀажа кхоъ, пхьуьйра диъ. Ӏуьйра ламаз ма ца до вай диъ ракаӀат. Далла лаьа-кх вай шиъ ракаӀат дан. Ахь диъ ракаӀат дича, АллахӀа къобалдеш вац хьуна. Ахь галваьлла цхьаъ тӀедахь, вицвалар сужуд дан а дезаш, тӀаккха Дала къобалдийр дац, вицвалар сужуд дан тӀедогӀу хьуна, вицвелла хьо сов валахь. Амма вай хьекъалца титча диъ гӀоле дацара шиннал. Диъ хӀума дика ма ду шиннал а, амма АллахӀна ца оьшу уьш диъ. АллахӀна шиъ деза-кх хьоьга. Кхоъ ракаӀат диллина Дала фарз дина маьркӀажа ламаз. Кхааннал диъ гӀоле ма хетара суна, амма суна хетачуьнга хьоьжуш ву я хьуна хетачуьнга хьоьжуш ву АллахӀ вац, валлахӀи. Ахь диъ дичи, АллахӀа хьоьгара къобалдеш дац маьркӀажаниг. Кхоъ дан деза ахь. Оцу кеппара адамо ша-шегара غلو في الدين. الغلو في الدين динех тӀехвийлар ду. Оцу тӀехвийлар уггар дукха динехь деш долу зенаш хӀун ду? Динех тӀехвийлар ду. Шен дин дукха дезаш хуьлу цхьаволу стаг. И дукха дезар чухула гӀулув еш хуьлу. Дин дукха дезий, оцу дин чу Ӏамал сов йоккху ша аьлла, фарзашкахь сов валахь Дала къобал ца до, кхин йолу Далла деш долчу Ӏибадатехь, хӀара иштта дича кхин дика хир дацара бохуша, суннатехь деана а доцуш, Дала де аьлла а доцуш, шегара хӀума юкъадаьккхи цо, АллахӀна ца оьшу-кх тӀаккха хьоьгара. АллахӀ ву-кх хьоьгара къобалдеш шена ма лаара. Цундела АллахӀ Дала ма боху, шена Ӏибадат де шена ма лаара. Шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве. Иштта Дала ша цхьаъ вар тӀаьхьа, шен нийса новкъа тӀе нисдаларехь весеташ дина вайга, хьалхара весет и дара, шолгӀа динчохь Дала элира: «وبالوالدين إحسانا». Дений, нанний дика хиларца весет ду шуна. Весет деш верг вац шуна вайга вай деда. Весет деш верг вац шуна вайга вай къоман хьалхаваьлла стаг. Весет деш верг вац шуна вайна дика стаг я вон стаг. Весет деш верг ву шуна ша дерриг кхоьллинарг, АллахӀ ву шуна. АллахӀ Дела ву шуна шена муьтӀахь вай хилларг шен ялсаманешка вохуьйтур волуш, шена муьтӀахь ца хилларг жоьжахатехь вагор волуш. Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна шен муьтӀахь хиларца. АллахӀ Дала вайна тӀедуьллуш весет дина-кх вайна: «وبالوالدين إحسانا», шен дений, нанний муьтӀахь хиларца. Хьовсийша, АллахӀ Дала ма ца боху вайга нехан дай-нанош муьтӀахь хила, я кхечанхьа хила ма ца боху. АллахӀ Дала хьайн ден-нанна хьо муьтӀахь хилчи, тӀаккха хьо ялсамани чу вохуьйту кийча ву-кх АллахӀ. Дела хьоьга весеташ деш ву хьайн дай-наний лардий бу. Хьо кхиийна волу, хьо шелла валарна кхоьруш, хьо вахар, хьан йовхо сов яларна кхоьруш, хьуна оьшуш долчу хӀуманна виллина лаьттина волуш волу хьан да, даимна хьуна сагатдеш чохь ара шен бӀаьргаш хьалха дӀаваьлча хьуна сагатдина йолу нана, и шиъ лардий боху хьоьга АллахӀ Дала. «وبالوالدين إحسانا», хьайн дений, нанний дика хиларца. АллахӀ Дала вайга весет доккху дений, нанний муьтӀахь хиларца, мича меттехь, даимна Дала Къуръан чохь весет деш, омру деш, вайна тӀедохкуш долчу хӀуманашкахь, уггаре диканиг шена Ӏибадат дар ду, шеца накъост ца вар ду. И ши хӀума улле дуьллу. Ӏибадат дар, накъост ца вар. Ӏибадат деш ву хьо, накъост веш ву хьо, тӀаккха хьоьгара къобал ца дар билгалдоккхуш ду и Дала. Даимна шена Ӏибадат дар тӀаьххье Дала даладо, шеца накъост ца вар. ХӀунда ахь Ӏибадат дарх пайда бац бохучу тӀе нисво хьо цо, шеца хьо накъост веш валахь, АллахӀ. АллахӀан Ӏибадат де, шеца накъост ма ве ма боху. Массо а меттехь Дала Къуръан чохь шена Ӏибадат дар дуьйцучу меттехь, шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве. Шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве. Ша цхьаъ ву, шеца накъост вац. Ша ву Дела, кхин Дела вац. Иза Дала Ӏибадат де аьлла, хецна Ӏад ма ца дитина вайн. Ӏибадат де аьлла цо Ӏаддитинехьара, иза а бохуш, ахь цуьнца накъостий бичи, къобал хир ма дара иза. Амма АллахӀ Дала Ӏибадат де, накъост ма ве. Иза Ӏибадат деш ву хьо, накъост веш волуш, тӀаккха хьан Ӏибадат къобалдеш дац Дала. Къа хьоьгахь, хало хьоьгахь. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь некъа хьавогӀуш, цунна дуьхьал кхеттера цхьа рахӀиб, иза керста вара. Оцу керста стага даим шен кирса чу а воьлла, оцу канисат чохь Далла Ӏибадат до шена бохуш, лелаш вара и керста стаг. Ӏумарул Хаттаб, Делан тур, ислам амирул муъминин волуш волу Ӏумарул Хаттаб, цкъаллиг цкъа ша дуьнен чу йоккхучу хан чохь цхьанне стаге забар йина вац Ӏумар, жехӀил хенахь, я цкъаллиг вара цкъа ша дуьнен чу яьккхина хан чохь шега забар яйтина вац Ӏумар. Оццул чӀогӀа хилла волу, буьрса хилла волу Ӏумар, цхьана дийнахь шен некъа тӀехь хьавогӀуш, шен канисат чуьра араваьлла хьавогӀуш, шен керста стаг дуьхьал кхаьччи, цунна бӀаьре а хьаьжна, вилхинера Ӏумар. Цунна бӀаьре а хьаьжна, Ӏумар вилхинера. Цуьнга тидо баьккхина волуш волчу оцу керста динехь волу рахӀибо цуьнга аьллера: «Я Ӏумар, я амирал муъминин, хӀай бусулбанийн амир, хьо ша ган ма гинехь воьлхуш ма го шена, шегара хӀун ца тайна хьуна?» Ӏумарс элира цуьнга: «ВаллахӀи, ша Делах дуй бу-кх хьуна, рахӀиб. Мел къа хьоьгу-кх ахь хьайн динехь. Даим оцу канисат чу а воьлла, зуда а ца ялош, хьарам ду бохуш хьайн динехь. Дала хьанал динарг хьарам дина хьайна. Хьайн дегӀ охьа а таӀийна, хьаша делла, Ӏибадат до айхьа бохуш, чу а воьлла Ӏаш ву хьо. Оццул Далла Ӏибадат до бохуш, Ӏибадат деш, Ӏамал еш къа хьоьгуш го шена хьо. Жоьжахатахь вогур ву-кх хьо. Ма къа хета шена хьо. Ахь хьоьгуш долу къане а хьаьжна, ахь хьоьгуш долу къа, оццул къа хьоьгуш ву хьо, мел хуьлуш бац хьуна, хьох къа хетта воьлху хьуна ша». Оцу рахӀибо эцу ойла а йина: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах». Изан ша ийман дуьллу, шахӀадат даладо ша, хӀинца дийр дуй шегара АллахӀе къобал? ХӀинца-м дийр ду хьоьгара къобал. АллахӀан ма лаъара Ӏамал йича къобал еш ю, шуьнца накъост вичи, АллахӀ хьоьгара къобал еш вац иза. Мел дукха къинхьегам, хало хьуна тӀехь хилчи, АллахӀ Дала ша Къуръан чохь Дала хӀун аьлла вайга? Ӏамалш йинарш баччарна ма ца аьлла Дала, Ӏамалш йинарш балийна Къуръан чохь Дала. «ФаджаӀалнаху хӀабаан мансура», аьлла меттиг яьллина Дала Къуръан чохь. Ӏамалш йохьуш къематчу дийнахь хьавогӀур ву ша, чан санна дӀасакхуьйсур ю цуьнан Ӏамалш, къобал ца еш. Ухьуд лаьмнаш санна Ӏамалш йохьуш цхьа стаг хьавогӀур ву къематчу дийнахь, яккхий мелаш, ял дуьнен чу къахьега. Аса Ӏамалх чан йийр ю ша боху Дала. Мел бац цуьнгахь. ХӀунда рияъ динера цо. Рияъ дар жима ширк ду аьлла элчано. Нахана гайтахьара-кх со, я нахана вазлахьара-кх, я нах суна хьалагӀиттахьара-кх, я со гӀаравалахьара-кх, я со, сан къамел иштта хилахьара-кх, хьан со а бохуш, хьайн даг чохь долчу нахана юккъахь, со аса хьайн кийрахь а латтош, хьайн кийрахь долчунца хийцинехь, хӀунда хьо нах ойла йолуш Ӏибадат дехь, АллахӀ хьоьгара къобал ца де. ХӀунда хьо Дела лууш вац, нах лууш вара. АллахӀа Ӏамал хӀабаан мансура. Чаннина дӀасакхийсий ша боху. ТӀаккха тоьлуш дац, хьай лераме бусулба стаг, оцу АллахӀана Ӏибадат дича, хьо хьайн данний, нанний муьтӀахь хилча. АллахӀ Дала даимна а шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве аьллачу меттехь дукха аяташкахь тӀаьххьара хьадалийна: «Ва бил валидайни ихьсана». Хьайн дений, нанний муьтӀахь хила. Уггар доккха къа а ду Делаца накъост вар. Уггар доккха зулам ду иза. И дӀадаьлча даим шолгӀа хӀоттадо Дала: «Ва бил валидайни ихьсана», дений, нанний муьтӀахь хила, ца хилахь шозлагӀа уггар доккха къа деца-ненаца вон хилар ду. АллахӀ Далла уггаре а хӀокху дуьнен чохь ша кхоьллина долу халкъ шу, ахь уггар ца езаш йолу юьхь хӀун ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Уггаре АллахӀа кхоьллина долу шен махлукъаш юкъахь, ша кхоьллина долу махлукъаташ юкъахь, уггаре Далла ца езаш йолу юьхь, хӀун юьхь ю хаьий шуна, аьлла элчано. ЧӀичӀашка яхна йолуш, оьгӀаз яхна йолуш, я шен дерг, я нене юьхь дуьхьал хьаьжна юьхь, уггар Далла ца езаш юьхь ю шуна. Хьо нахана оьгӀаз вахана валахь а, нахана оьгӀаз вахана ву хьо, я деца-ненаца дов деш вац хьо, дена оьгӀаз вахана вац, я нанна оьгӀаз вахана, арахьара цхьана стагаца оьгӀаз вахана а волуш, цунна оьгӀаз яхна йолу юьхь хьайирзина, хьан нанна хьан юьхь тӀе бӀаьрг кхетахь, хьан Далла уггар ца езаш юьхь ю. Хьо нахана оьгӀаз вахана ву хьо. ТӀаккха хьуна муха хета, лераме бусулба стаг, хьайн ден дуьхьал хьо оьгӀаз вахана хьаьжча? Я ненан юьхье хьо оьгӀаз вахана хьаьжча, муха хир ду оцу стеган хьал? Нахаца дов даьлла, нехан стагана оьгӀаз вахана волу юьхь хьан нанна гичи, хьан дена гичи, Дела оьгӀаз хьуна юьхьана воьдуш хилчи, хьайн дега, нене хьо оьгӀаз вахана хьаьжчи ма, эццахь хӀун дуьйцур ду вай? Мел езар яц АллахӀна и юьхь тӀаккха. Хьуна лаьа, лераме бусулба стаг, цкъа хьайга АллахӀ ца безамца хьаьжчи, цул тӀаьхьа ялсамане сатуьйсур ду цо. АллахӀа шена дукха безаш бен вогӀуьйтуш ма вац ялсамане. Абу Хьанифа, Дела реза хила цунна, воккха имам ву иза, суннат лардина Ӏелимчу нахах ву иза. И Абу Хьанифа цхьана дийнахь, цуьнан заманахь чувоьллинера, и чуваллар бахьана хӀун дара хаьий шуна? И чуваллар бахьана хилла, шен заман муфти хӀотта бохуш, тахана цхьаммо цхьа ша хӀоьттинчул тӀаьхьа шолгӀа хӀотта а ца хӀоттуьйтуш къуьсуш меттигаш ю кхуьш. Оцу заманна Абу Хьанифата муфти хӀотта бохуш, ша хӀуттур вац бохуш, дуьхьал а ваьлла амирана, цо чувоьллина иза. Муфти ца хӀуттуш. Нахана и фатваш дӀадала, тахана говрахь воьдург бежехь волчу дӀалуш долу фатваш. Оццул Ӏилма долуш волу, цкъаллигора цкъа, ша Ӏилма Ӏамо волавелча шен цхьана заманна кхаьччу хенахь Абу Хьанифата 23 шарахь сов пхьуьйра ламаз эцна долу ламаз, царна Ӏуьйра ламазаш деш хилла иза. Да? Пхьуьйра ламазна эцна долчу ламазца Ӏибадат деш, Ӏуьйрана Ӏуьйра ламаз, малкъен Ӏуьйра ламаз дала ца хилац Далла Ӏибадат деш, дийнахь масех, кхаа-деа сахьтехь бен наб ца еш, Делан дин тӀехь къахьегна волу Абу Хьанифа ву иза. Иза чувоьллинера, иза муфти, иза нахана имам ца хӀоьттина аьлла. И Абу Хьанифа чувоьллинчу хенахь цунна ницкъ беш хиллера, цу чохь етташ хиллера, цунна еттачу хенахь цкъаллиг цкъа ай олуш ца хиллера, цо вай олуш ца хиллера, шега кхаьчнарг шен Делан некъехь дуй хууш. Амма Абу Хьанифат цхьана дийнахь коьртах тоьхчи, коьртах цӀий хьаьдира цунна, эццахь бӀаьргах хиш девллера Абу Хьанифат. Цуьнан жаллада, цунна етташ волчо аьллера: «Я Аба Хьанифа, ша хьуна етта дуккха хан ю, цкъа ахь ой олуш, вай олуш ца хезира шена, хьайн коьртах тоьхна цӀий хьаьдча ма чӀогӀа воьлхуш хьаьвзи хьуна, хӀун хилла хӀинца?» Цу меттехь цо бохуш дерг хьовса шуна. «Валлахи, ахь шен дегӀана еттачу хенахь, шена хаьара ахь шена бехк болуш ца еттий. Цундела шен велха хӀумма а дацара цигахь. Шен Делан некъахь кхаьччунна ша велха хӀумма а дац. Ткъа шегара хӀума даьлла хилча, дохковуьйлуш велхар вара ша, даьлла хӀума а доцуш етташ ю шена. Амма ахь шена коьртах тоьхчи, цу коьрта тӀехь цӀий деъча шена хиира цигахь цхьа муха хьовзор буй. Кху чуьра ша араваьлча шен нанна гур бу шен коьрта тӀехь болу муха. Холчу хӀуттур ю шен нана, шен ненан дог духарна кхоьруш. Цуьнан дог и нана шен дага а еана воьлхуш вахана ша. Ахь тоьхча лазийна воьлхуш вац ша. Я лазорх иза чам-кхетта воьлхуш вац ша. Шен ненан ойла а йина, шен нана, хӀора нана шен доьзалхочух мел дог лозуш ю, и оццул кӀеда-мерза йолуш йолу нана, оцу шен ненан даге а хьаьжна, и елхарна кхоьруш, оцу шен нана ларъеш, шена тоьхча эццахь бен вилхина а ца хиллера Абу Хьанифа, Дела реза хила цунна. Тахана ма гена ду-кх цхьаболчу нахана, лераме бусулба нах, шен да дийна верг, шен нана дийна верг, хьажийла оцу дега, оцу нене, къинхетам царна, шен хаза бӀаьрг хьажабойла цо цуьнан. Масане гина вайна тахана кху дуьнен чохь, лераме бусулба нах, зудчун дог хьоьстуш, ненан дог дохош. Масане бусулба стаг гина вайна, лераме бусулба нах, шен нанна оьгӀаз оьхуш, зудчун хьесталуш: «Валлахи, гур яц цунна ялсамани, валлахи, гур яц цунна ялсамани, валлахи, гур яц цунна ялсамани». Цкъа а ялсамани гур ма яц цунна. И зуда хьистина аьлла ца гуш яц шуна цуьнан, цуьнан дог хьоьстуш, ненан дог дохийна дела. И зуда-м вай делча, вайх юьстича маре йоьду шуна, амма хьан нана хьо велча даим даг чохь лаьтта хьуна цунна. Оцу хьан нана хьох хьо валарна кхоьруш кхиийна ю хьуна, къанъелча масане стаг вуй шен нана яларе сатийсина: «Валлахи, гур яц цунна ялсамани, валлахи, гур яц цунна ялсамани». Хьо хьайн нанас кхиийнера хьуна вахахьара бохуш, къанъелча ахь лелайо иза лахьара бохуш. Хьо вахахьара бохуш кхиийнарг лахьара бохуш лелор ю ахь, ТӀаккха хьо мича йоле сатуьйсуш ву, лераме бусулба стаг? Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала дукха меттигашкахь Къуръан чохь далийна шуна иза. Юха а боху Дала Суратул-Бакъара чохь: «وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا». Ша бану Исраилшкарчу агӀо ца эцнера, боху Дала, Шена Ӏибадат дарца, Ша бен кхин Дела вац аларца, хьовсалаш, Дала Шеца Ӏибадат дар дуьйцу, цу тӀаьххье уггар йоккха Ӏамал ю иза Дала: «وبالوالدين إحسانا». Дений, нанний дика хила ца элира Ша. Даим Дала Шеца Ӏибадат дар, Шена Ӏибадат дар, Шеца накъост ца вар, шен дений, нанний муьтӀахь хилар. Уггар доккха къа ду Делаца накъост вар, шозлагӀа къа ду ден, нанна вон хилар. Даим цуьнца дозуш Къуръан чу ма далийна Дала. Тергаме ца хуьлу хьо, лераме бусулба стаг. Тавба ца до ахь хьайгара дийлинчун. Масане стаг ву нана елхийна, бехк боцуш. Масане стаг ву Делан дуьхьа доцуш, шен да, шен нана елхийна. Лераме бусулба стаг, тергаме хилалахь. Суратул Исраъ чохь АллахӀ Дала бохучун: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». ГӀу боху хьуна Дала. Дала хьан кхел йина-кх, Дала хьуна тӀехӀоттийна-кх, тӀедиллина-кх, ахь Ӏибадат ца дар Шена бен. Шена цхьанна бен ахь Ӏибадат ца дар а, «وبالوالدين إحسانا», хьайн дений, нанний муьтӀахь хиларца. Юха а, юха а весеташ деш ву хьоьга АллахӀ Дела. Суратул Анъам чохь юха а Дала хьоьга весет ца дира: «قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». АллахӀа Шеца накъост ма ве аьлла тӀе а ца диллира Ша, «وبالوالدين إحسانا». Хьайн дений, нанний муьтӀахь хила ца элира Ша. Хьайн дений, нанний муьтӀахь хила ца элира Ша. Мубарак олуш цхьа Ӏелам стаг хилла, табиӀинашха волуш, мухьаддис волуш, Дела реза хила цунна. Оцу Мубарако, цкъаллиг цкъа оцу Мубарако яа муьуш ца хилла-кх шен нанас ша яа муьу охьахиъча. Цуьнга хоттуш хилла наха: «ХӀай Мубарак, хьо хьайн ненца охьахиъча цкъа а рицкъ дууш ма ца го тхуна, хӀун ду хьуна хилларг?» Цо олуш хиллера: «ВаллахӀи, ша шен ненца яа муьуш охьахиъча, шаьш шимма цхьаьна дакъош хӀума кхоллуш бепиг хьаоьцу вай, кхин оьцу вай стол тӀе, вай лууш хӀума хьаоьцучу хенахь, масане хӀуманна вай бӀаьрг хӀутту хьуьлланиг хьаоьцур яра-кх аса». Ша хьаэцна йолу хӀума ненан бӀаьрг цу тӀехьаьжна хиларна кхоьруш, цо и хьаоьцур ю аьлла дагадеана хиларна кхоьруш, цуьнца охьахиъча яа муьуш вац ша. Ша кхоллуш долу дакъана тӀе куьг даьхьча, и кхоллур дара ша аьлла, цуьнан нана шега цуьнан безам болуш оцу декъе дӀахьаьжна хилахь, и ша шена магуьйтур дацара аьлла, оцунах ларлуш, шен нана ларъеш, цуьнца яа муьуш вац ша. Хьовсийша цуьнан гӀиллакх. Цуьнан адаб шен ненаца долу, цо лоруш йолу шен нана, и бахьанехь Дала, валлахӀи, гӀур ву ялсамане вахар, Ӏамал тоьар ма яра, шен дений, нанний муьтӀахь а волуш, Делаца накъост ца беш болчу нахана. АллахӀа шен къинхетамца дохуьйтуш ду шуна вай ялсамане, вай гӀур дац шуна ялсамане, Ӏамалш дукха яра, уьш тӀекӀалъехкина яра аьлла гӀур дац шуна вай ялсамане, вай ялсамане гӀур ду шуна АллахӀан къинхетамца. Иштта АллахӀ ву шуна иза, шен къинхетамца ша тӀехьаьжча керста стагах эвлаяъ веш Дела ву шуна иза, иштта АллахӀ ву шуна нуьцкъ дайца шена куралла йича, шен хьажар ву, шен са даго жоьжахати чу вогӀуш ву АллахӀ. И АллахӀ ву шуна кху дуьнен чохь вайна рицкъанаш белла, вай кху дуьнен чу дахар масалат, вай дерриге хӀокху дуьнен чу довлар ослу, вай и дай-нана ца хиллехь, дойр ма дацара. Дала бахьана ма хӀоттийна и дай-наний вай дуьнен чохь долуш долу адамаш дӀадахар, кхидӀа а кху дуьнен чохь адамаш тӀаьхьало яйта, Дала кхоьллина ши бахьана дара и шиъ. Хьо кхоьллина оцу хӀуманна ша кхоьллинчунехь, Дала церан дегнаш чу безам теснера вай дукха дезарехь. Вай дайшний, наношний дукха дезарехь, оцу дений, нанний вай муьтӀахь хиларехь Дала весеташ ду вайга юха-юха. Цунах тахана хӀокху хьехамехь вай дукха дийцча, вайна сахьт, ши сахьт тоьар доцуш, Дала Къуръан чу далийна кхин аяташ, вайша дений, нанний вай муьтӀахь хилар дуьйцуш. Цул а чӀогӀа дукха АллахӀ Дала весет деш, и дай-наний къаналле кхаьчча хенахь, лела ца луш, халонга, цамгареш кхаьчча хенахь уьш ларбар кхин а чӀогӀа чӀагӀдина-кх вайна АллахӀ Дала Суратул Исраъ чохь. АллахӀ Дала ма боху: «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما». Хьовсийша, АллахӀ Дала муха боху: хьуна гергахь къаналле кхачахь, гӀелалле, къанвелча гӀела ма ло стаг, тахана вай могуш долуш вайгахь долу хьал ду ма моьтту хӀора адаман, амма хьал хийца ма ло къанвелча. Вай лелош йолу хӀума бедар санна тиша ма ло къанвелча. Къанвелча хьайн да я нана, АллахӀ Дала боху, أحدهما, цу шиннах цхьаъ хьуна гергахь къаналле кхаьччахь, أو كلاهما, я и дай-наний шиъ а долуш хуьлу дийна, я цхьаъ цу шиннах дийна долуш хуьлу. Оцу иштта Дала даьлла масъала, цу шиннах цхьаъ дийна далахь, я шиъ а дийна далахь, и шиъ хьуна гергахь къаналле кхаьчнехь, فلا تقل لهما أف. Цкъа а уфф ма олийла ахь боху. Дала ца боху, чеха ма бе аьлла, оццул лакха а ца ваьккхи хьо Дала. Уьш дӀа ма къехкабе, царна вон ма хила а ца боху Дала. ولا تقل لهما أف. Уггар лахара ма ду уфф аьлла. Иза а ма олийла ахь цкъа а. ХӀара Дала деш омра ду хьоьга, весет ду хьоьга Дала деш. АллахӀ хьо кхоьллинчохь Дала хьоьга весет деш ву: فلا تقل لهما أف. Уфф ма алийла ахь. И уффин бохуш долу Ӏарбойн маттахь уфф алар, хьан дег чохь далахь а ду хьуна боху Ӏеламнаха. Ахь цуьнга дӀа ца алахь, цо цхьа хӀума хьайна тӀеделча, вайх аьлла хьуна, вон хӀума дац хьуна цуьнга гергахь, тахана мел дукха нах бу уффин хьал, оцу дегий-нений вон бистхуьлуш, оцу деца къийсалуш, дена дуьхьал кхетар, масала, бӀаьрга негӀар ца тухуш, нене вон дош олуш, дега вон дош олуш. ВаллахӀи, оцу ненан дог дохош, оцу ден дог дохош, и да-нана хьийзош болу нах, валлахӀи, гур яц царна ялсамане. Мел йоккха Ӏазап ду-кх иза ялсамане ца гар. АллахӀ Дала: ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Цу шинга цхьа Ӏиттарш еш, бехкаш дохуш, уфф бохуш ма лела. وقل لهما قولا كريما. Лераме хир долу хаза дош ала царна. Ӏеламнаха дуккха а тафсираш дина: وقل لهما قولا كريما, лераме дош ала цу дега-нене бохуш долчунна. Цхьаболчара аьлла: وقل لهما قولا كريما, цу шинга ахь ала лераме дош бохучохь, лераме муьлха дош ала боху Дала царна? Дукхахболу Ӏеламнаха аьлла, масал далош. Масала, цхьа стаг вахча, къиза волуш, буьрса волуш, шога волуш, паччахьан герга, дуьне карахь долуш, эскарш ницкъ болуш волу цхьана паччахьан герга кхечи хьо. Цуьнан гергахь хьоьгара даьлла гӀалат ду, хатӀа ду, цуьнан гергахь хьуна оьгӀазвахана ву и паччахь. Хьан дийцал айхьа динарг аьлча, оцу паччахье ахь муха дийр дара къамел боху Ӏеламнаха. Дера дийр дара, юха алалц бохуьйтуш цуьнга, дукха ца хезаш, меллаша, дукха кхеравелла волуш, охьатаьӀна долуш аз, оцу кепара меллаша дийца хьайна. Дега-нене къамел дечу хенахь, хьан йиш лагӀйойла ахь, мохь ма хьийкхийла ахь, я цаьрга вон ма хьажийла хьо. Дукхахболу Ӏеламнаха: وقل لهما قولا كريما, лераме дош ала аьлча, тафсир дина цуьнан, оцу паччахьан хьалха, къизачу паччахьан хьалха хӀоьттина, кхеравелла волу стаго муха дийр ду? Мубарак вай вийцина волу, шен нене цо къамел дечу хенахь дукхахболчу наха моьттуш хиллера стаг цомгуш ву. Цуьнга хоттуш хиллера нанас: хьо цомгуш ву, олий. Вац, олуш хиллера цо. Ткъа хӀун ду хьоьга кхаьчнарг? Хьоьца къамел дечу хенахь кхин чӀогӀа ца до ша. Нене лере а воьдий, уллехь цхьа хезаш, ца хезаш, юха а нанас чӀогӀа алахь, шена ца хеза хьоьгара, олуьйтуш, чӀогӀа кӀеда дуьйцуш хиллера цо нене къамел. Амма арахь мухьаддис ма ву и шен заман. Цо мохь бетташ, 5000, 6000 мутаӀелим маьждиг чу вахьа а хаьа вай, царна мохь бетташ, царна дарсаш луш, онда йиш йолуш, багара Ӏайолуш стаг ву иза, амма шен нанна хьалха оцу кепара кӀеда къамел ду цуьнан. Цу замангахь болу мухьаддисаша, вайна ма-хаъара, тахана санна дарсашкахьа цхьана класс чу вахьа а хевшина, 10 стаг, 15 стагана дарсаш луш Ӏаш ца хиллера, уьш къахьоьгуш хиллера бусулба нах. Оцу мухьаддисана урокашкахьа, церан дарсашкахь 6000, 8000 адамаш хуьлуш хиллера, мубаллигӀаш юккъе вахьа а ховш вай, кхо царна шен мохь кхаьчча, эш дӀакхоччул мохь тухуш, цигахь шен хезачо дӀо дехьарчаьрга мохь тухуш, и шадолу адам хьадисаш дӀа а яздеш, оцу кепара къахьоьгуш болх беш хиллера. Цу заман волчу цхьа мухьаддисо, и болх беш волуш чохь, нахана хьадис хьоьхуш волуша, нана йогӀуш хиллера, маьждиг генахь ца хиллера, цуьнга хьан мохь тухий оцу мухьаддисига, вай котамашна хӀума тасалехь олуш хиллера. Оццул хьадеана адам ду, массо а меттера, пачхьалкхера ду, массо а ярташкара адам, 6, 8000 вахьа а хиъна, царна элчан дин дӀахьоьхуш ву, суннат дӀахьоьхуш ву, хьадис хьоьхуш мухьаддис вара, ша дуьйцуш долу хьадис са ца а дой, эккхий воьдий, цӀа а воьдий, котамашна борз тосий хьалха юханешан метта охьахууш. И бу и лерам. АллахӀ Дала оцу дений, нанний муьтӀахь хиларца баккъалла а кхачош ву шуна нийса хир йолу ниӀмате шен ялсаманеш. Цхьана дийнахь, лераме бусулба нах, элчане хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أي العمل أفضل؟» Уггар еза Ӏамал хӀун ю, я Мухьаммад? Цо хаьттича, элира элчано: «الصلاة على وقتها». Шен хеннахь дина долу ламаз уггаре деза Ӏамал и ю-кх Далла гергахь. «قيل ثم أي؟» элира юха олучо. ТӀаккха хӀун Ӏамал хир ю? Уггар еза Ӏамал ламаз дар ю шен хан чохь. ТӀаккха хӀун ю, я Мухьаммад? «ثم بر الوالدين». Цул тӀаьхьа элира элчано: шен дений, нанний муьтӀахь хилар и ду-кх. Уггар еза Ӏамал дӀаяьлча, шолгӀа хӀотту элчано, Ӏалайхиссалам, ден-ненан муьтӀахь хилар. АллахӀ Дала шена Ӏибадат дар уггар хьалха, шеца накъост ца вара шена Ӏибадат дар делча, шозлагӀа Дала хьайн ден-ненан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дала уггар даккхийчу къиношха дина ден-ненан вон хилар, ден-ненан вон хьажар, царна сурсбар, царна дов дар. Цхьана дийнахь элчано аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух уггар вон верг мила ву, шен ден-ненан дов деш верг ву-кх. Хьо уьш ийман диллина, оццул чӀогӀа болуш болу асхьабаш, хӀокху дуьнен тӀехь шаьш саннарш кхин цул тӀаьхьа хилла а боцуш болу эвлияаш бу-кх и асхьабаш. Оцу эвлияаш, оцу асхьабаш бу-кх уьш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дин толийна болу. Цара аьлларг, цецбевллера уьш: «Я Мухьаммад, деца-ненаца вон муха хуьлу? Ден-ненан дов деш хуьлу?» Цара дов деш хуьлу, нах хир бу дов деш ден-ненан. Элчано аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам: «Дера хуьлий, аша цхьана ден-ненан олуш дов дечу цхьана стагана, цо шуна юха дуьхьал ца олу хьан ден-ненан, ола, и ду-кх аша шайн ден-ненан дов дайтар. Нахе ахь хьайн дена а олуьйту, нанна а олуьйту, айхьа и дӀаолу дела, ахь дӀаолуш ца ло, хьан эр дацара. Шу ларлойла-кх, элира элчано, Ӏалайхиссалам, шайн ден-ненан неӀалт бахар. Аша нехан дена алахь, цо шун дена схьаэр ду шуна, шайн дена аларх, нанна аларх и неӀалташах ларлойла шу». Иштта доӀа къобал хуьлуш ду деций, нанний муьтӀахь волуш волчу стагана. Хьажахь, АллахӀ Дала вайх беш болу къинхетам, ма доккха ниӀмат ду-кх, алхьамдулиллахӀ, стаг шен деца-ненаца дика хилча, АллахӀа вайна жоп луш ву-кх доӀина. Хьо хьайн ден-ненан муьтӀахь хилар Ӏадате дилча а, муьтӀахь хила везаш вара хьо хьайн дега-нене. Хьайн кхетаме дилча а, хьо мел чӀогӀа логике ваьлча а, хьо мел чӀогӀа Сократ хилла философи кего ваьхьа хиъча а, хьо мичча маьӀӀе Ӏилман кего хиъча а, дуьненан хьесапе дилча а, хьайн да-нана лело тӀаьхьа долуш вара хьо. Юха а хьайн да-нана лелийча, Дала хьуна луш болу мел ялсаманеш ло цо хьуна, къинхетам бо цо хьох, хьан дуьнен чохь йолу хан яхйо цо, юха а АллахӀ Дала хьан доӀина жоп ло-кх ахь дехча хӀума. Хьо хьайн ден-ненан муьтӀахь волуш. Хьовсийша, Увайсул Къарани, Дела реза хуьлда цунна. И Увайсул Къарани асхьаб, асхьаб хьанах олуш ду, асхьабаша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца ийман диллина, цуьнан заманахь и пайхамар гинарш ша верриг асхьаб олуш ву. 130 000 асхьаб хилла аьлла, пайхамар берриге асхьабаш. 130 000. Уьш муха лерина бу? Хьаджатул ВадаӀ, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏодикера хьаьж дечу хенахь, цига хьаьжа цӀахь мел хилла элча, Ӏалайхиссалам, гинарш оццул хилла и нах, уьш берриге асхьабаш луш бу. ХӀунда асхьаб мила ву? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца ийман диллина, и шен шина бӀаьргана хьагина, иза ша верриг сахьаби ву, асхьабаш луш. А табиӀинаш олу, уьш муьлш бу? Шайн ийман диллина пайхамарца, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш гинарш, уьш табиӀинаш бу. И Увайсал Къарани, Дела реза хуьлийла цунна, и саг хилла шен ненаца, цуьнан нана хилла йоккха стаг къена, цуьнца чӀогӀа дика хилла. И Увайсал Къарани йиш йолуш вара шен заман чохь асхьаб хилла, мел доккха даржа ду асхьаб бохуш долу. Пайхамар накъост цуьнан доттагӀа хилар, цул сийлахь даржа хӀун хир дара? И асхьаб хилар даржах юхаваьлла-кх иза табиӀин хилла шен нана бахьана. И шен нана дӀа а тесна, элча волчу и ган вахча, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан даӀватца ийман диллина, цуьнан заман хилла бусулба ваша ву иза, амма элча ган хьаван шен нана Ӏадйита езара цуьнан, и нана Ӏаддайийтина цига ца вогӀуш, и сахьаби ца хуьлуш, табиӀин хилла висна Увайсал Къарани, Дела реза хуьлда цунна. Амма элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьал муха хьахийна тӀаккха? Сахьаби вац иза, элчан вовшийн шен гина вац, цуьнца ийман диллина ву иза. И веана а воцчу хенахь Маккахь, оцу Яманехь Ӏаш волу Увайсал Къарни, и вогӀур ву аьлла кхаъ баьккхина асхьабашка элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муслим дийцина хьадис ду хӀара Сахьихьул Муслим чохь, Ӏумарул Хаттабас дийцира аьлла, Дела реза хуьлда цунна. Цо элира: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم», пайхамар олуш хезира шена цхьана дийнахь: «يأتي عليكم أويس بن عامر». Увайс бин Ӏамир олуш цхьа стаг вогӀур ву шуна кху Макка аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам. Шаьш хевшина Ӏаш долуш Ӏумарул Хаттаб боху, шайга элира цо. Увайсул Къарани ву цо цигахь вуьйцуш верг. Увайс бин Ӏамир бохуш, «مع أمداد أهل اليمن», оцу Яман бохуш йолчу меттера хьайогӀуш йолу къепалшца, у бусулбачу нахана гӀон йогӀуш йолу тобанашца санна цхьана тобанах кхетта вогӀур ву шуна шу долчу Увайс бин Ӏамир олуш цхьа стаг. «من مراد», Мурад олуш йолчу юьртара, «ثم من قرن», Къаран олуш йолчу цхьа шахьар йолу меттиг ю и Къаран. Оцу Къаран олуш йолчу меттехь цхьа хас юрт ю, Мурад олуш, оцу Мурад олуш йолу юьртара, хьовсийша, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул нийса Цуьнан координаташ дӀало-кх элчано, Ӏалайхиссалам, уьш вовшийн гина а бац, цуьнан мел бу асхьабаш, царна юккъехь билгал а ваьккхина, шен гина а воцуш волу элчано, Ӏалайхиссалам, Дала шена ма-хаийтара Увайс ал-Къарани билгал ву. Увайс бин Ӏамир бохуш, Мурад болчу меттера Къаранера хьавогӀур ву шуна цхьа стаг кхуза. Макки чу. كان به برص, барас олуш йолу цамгар хилла цуьнца, тӀеде ун олу вай маттахь цунах. Иза оьрсийн маттахь аьлча проказа ю. Прокажённый нах вайна ма-хаъара, нах шайн шахьарш чуьра арабохуш хилла, яьржаш йолу дера, интишар чӀогӀа хуьлуш цамгар ю. Цул тӀаьхьа церан заманашкахь и туйина меттиг бац. Меженаш охьа а егаш леш хилла стаг. Проказа цамгар хилча. И барас вай маттахь тӀеде ун олу цунах, и тӀеде ун хьакхаделла ву иза цхьана хан чохь, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Цунах буха йисна яц 1 дирхӀам диллал бен меттиг, муха хьовзийна, и дерриг цамгар цунах Дала дӀаяьккхина, тавина ву иза, цуьнан нана а ю цӀахь. Оцу ненаца дика ву иза, я Ӏумар, элира элчано, Ӏалайхиссалам. И кху Макка вагӀахь, хьайн заманахь, цуьнга хьайга доӀа дайталахь. Цо дина долуш долу доӀа АллахӀа къобалдеш ву хьуна, и шен ненаца муьтӀахь хилар бахьана долуш. Цо хьайна гечдар лахахь, цо доӀа дахь, хьайна доӀа дайталахь, я Ӏумар. Хьовзийша. Амирул муъминин Ӏумар. И вогӀучу хенахь Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна. И Ӏумар вайна вуьйцу ма хезна дуккхаза а. И Ӏумарул Хаттаб вогӀуш болчу некъа тӀера шайтӀанаш дӀауьдуш хилла элчанна гуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо олуш хилла: «Я Ӏумар, хьо вогӀуш болчу ураме дӀа а уьдуш, и шайтӀанаш кхечу урамехь дӀасаоьхуш го шена». Оццул чӀогӀа шайтӀа кхоьру хьан ийманах. Оццул буьрса, оццул къонах, оццул ислам дин лардеш волуш волу Ӏумара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Увайс ал-Къаранега хьайна доӀа дайталахь. Ӏумарул Хаттаб заманахь, ша халифа волчу хенахь, оцу Мурад волуш волу шахьарара, оцу Яманера охӀлунах нах Макка массаза богӀу, царна дуьхьал воьдуш хиллера Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, шуьца вуй Яманера хьабогӀуш йолу къепале, Увайс ал-Къарани вуй шуьца олий. Иштта хӀора шераш дӀа а йохуш дара, тӀаьхьа цхьана хан чохь Яманера хьайогӀуш йолчу цхьана шахьар юккъахь, цхьана шахьарера Яманера хьайогӀуш йолчу къепале юккъахь, цо хаьттира, Увайс бин Ӏамир вуй кху юкъахь? Ву, элира царна. Мурад волчу юьртара вуй иза? Ву. Къаранера вуй иза? Ву. И мичахь ву? Кхуза ву иза, аьлла, тӀевигира Ӏумар. Хьо вуй Увайс? Ву ша, элира цо. Хьан дегӀа тӀехь 1 дирхӀам диллал меттиг юй, барас хилла цамгар дӀа а яьлла? Ю, элира цо. Хьан нана юй цӀахь? Яра шен. Цунна муьтӀахь хилла аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинера шена: «Я Увайс, доӀа дехьа шена АллахӀе шена гечдар доьхуш». Хьовсийша, Ӏумарул Хаттаб боху. Дела реза хила цунна. И Ӏумарул Хаттаб ву-кх и Делах кхерар чӀогӀа долуш, оцу Делах кхерар шен дукха чӀогӀа хиларна, оцу Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делах кхоьруш хилла волу Ӏумаро боху Увайс ал-Къаранега: «Я Увайс, шена Деле гечдар доьхуш доӀа дехьа». Изан Ӏумар Хаттаб лоьхуш ву-кх Ӏумар. Оцу Увайс ал-Къаранегара доӀа дар. ХӀунда кхаьчна оцу дарже Ӏумарс шега дехар? Шен нанна и муьтӀахь хилла. АллахӀ Дала доӀина жоп луш ву. Тахана хьо а ма вай лераме бусалба стаг оцу Увайс ал-Къарани метта. И Увайс ал-Къарани санна ийман хьалдала йиш йолуш ма вара хьо. Оцу хьайн нанна муьтӀахь хилча, цунна санна Дала хьуна доӀина жоп лур ма дара. Тахана хӀун хӀума ду хьо вухатоьхнарг, хьайн дений, хьайн нанний хьо муьтӀахь хилар? Ахь доӀа дича Дала хьуна жоп лур дара. Дала хьо велча ялсамане а вохуьйтур вара. Дала хьо шен жоьжахатех хьалха а воккхур вара, хьайн да-нана хьо муьтӀахь хилча, лераме бусалба стаг. Иштта Ӏумара ма лехнера цуьнгара шена доӀа дар. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, ша дуьнен чохь волуш ялсаманица кхаъ баьккхина ма ву иза. ХӀетте а Ӏумара доьху Увайс ал-Къаранега шена доӀа дар. Деле дехахь шена гечдар, доӀа дар. Ӏумарул Хаттаб ву-кх и, Дела реза хила цунна, и Делах кхерар шен чӀогӀа хиларна вилхина бӀаьргаш тӀехь хершнаш хилла Ӏумар ву иза. И Ӏумарул Хаттаб ву и ша мел оьгӀаз вахана хьаьвсича АллахӀ бах аьлча ши ког соцуш хилла волу кхералой. Оцу кепара Делах кхоьруш волу Ӏумарул Хаттаб ву иза, цо олуш хилла-кх: «ВаллахӀи, — олий, — кхана догӀу долу къематде Дала и дийна дӀахӀоттийча, цу дийнахь ша хьа а валийна дӀахӀоттийча оцу къематчу дийнахь, шега цхьа кхайкхар догӀуш оцу къематчу дийнахь хезча шена, хӀокху маьхьшарехь лаьтташ мел долу халкъаш дерриге а жоьжахати чу дахийта валла ша цхьа стаг воцург, цхьа стаг ялсамане воьдуш ву аьлча, ша хиларе сатуьйсуш лаьттар вара ша», — аьлла Ӏумара. Хьовсийша, ша мел долу, ша мел кхоьллина халкъаш, адамаш жоьжахати чу дахуьйтуш ду цхьаъ воцург, цхьаъ ялсамане вохуьйту аьлча, оцу Делан къинхетамах дукха тешна, дукха чӀогӀа тешаш оцу Делах, ийман дукха чӀогӀа долуш Ӏумарса ша хиларх сатуьйсур дара ша, оцу Делан къинхетаме са а тесна боху. Амма шена кхайкхар хезчахь, Ша мел долу, ша кхоьллина долу Адам тӀе къематде хӀотталц, ша мел кхоьллина халкъаш, дерриге а ялсаманаш чу дохуьйтуш ду ша, цхьаъ жоьжахати вахийта воллу ша аьлча, ша хиларна кхоьруш вегош лаьттара вара ша цигахь. Хьовсийша, массо а да ялсамани чу а вахийта, цхьаъ жоьжахати вахийта аьлла аз хезча, ша хиларна кхоьруш вегор вара ша. Оцу кепара Делах кхоьруш, Делан къинхетаме сатуьйсуш хилла Ӏумар ву иза, Дела реза хила цунна. Иштта, хьай лераме бусалба нах, вайн дуккха а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь билгалдина оцу ден-ненан муьтӀахь хиларехь вайна болуш болу пайданаш. Царах цхьаъ бу-кх элчано сахьихь дийцина долчу хьадисехь. Иштта и хьадис Бухаричо дийцина ма-хиллара, цуьнан хьадис дийцар дукха деха ду, цу юккъехь цхьа кхо стаг вара уьш, цхьана хьегӀа чу вахана ламанан хьегӀа чохь, оцу хьегӀахь буьйса йоккхуш бисинчу хенахь, лаьмнашкахь ластар а еана, чхьор боьжна, уьш арабовлуш болу некъ дӀакъевлинера церан. Оцу хьегӀа чохь биснера уьш, арабовла йиш йоцуш, цара ойла йира вовшах, цара элира: «Вай дика йина йолуш йолу Ӏамал царна Деле доьхур ду вай, вай дика йина йолу Ӏамал царна АллахӀ дехча герга ду-кх вайн, вайна тӀехь болуш болу хӀара бала вайгара дӀаайба». Царах цхьаъ вара шен дений-наний муьтӀахь хилла. И муха дара цуьнан дийцар? Цо долийра-кх шен дика хир йолу Ӏамал. Шен ша Делан дуьхьа йина йолуш йолу Ӏамал йийца волавелира иза. Цо элира-кх: «Я АллахӀ, шена цхьа дай-наний дара-кх шен къене а долуш, кегий бераш дара шен. Ша вара и бераш кхобуш, лардеш, шен да-наний хьожуш. Ша вахча, ша шен хьайбанаш дузийча, цаьргара шура а яьккхина ша чу веача, и шура ша дуьххьара ден-нанний малийний бай, доьзалшка рицкъанах хӀума кхетуьйтуш вацара ша, шен ден-ненаца болчу лерамана хьалха и да-нана дузийний бай, шен берашка яа йоуьйтуш вацара ша. Цхьана дийнахь дечиге ваханчохь, оцу дечиган мохьо хьевина, хьевелла виснера ша цӀа ван, суьйре яьллачул тӀаьхьа цӀа а веана, и шура а яьккхина ша хьовзале буьйса юкъе яхара, шен да-нана наб кхетта карийра шена, ша шура а эцна чу веача. Цара шена и маллалц шен берашка малийтар шена ца дийзира, и бераш доьлхуш дара мацалла, шайна шура хьалон а бохуш, шена тӀехьерчаш уьш дӀа а къехкош, оцу шен дас-нанас маллалц малуьйтур ма яц ша шен Делан дуьхьа бохуш, оцу ден-ненаца долуш долу гӀиллакхана, и кад буйнахь а болуш, и бераш чу а тӀедиллина, оцу неӀ сагӀинахь и шиъ самадаккхар а ца лууш, и шиъ самадаьлча малийтина бай кхаьрга малуьйтур яц ша аьлла, оцу ден-ненаца болчу лераман и кад марахь а болуш наб кхеттера шена. Ша Ӏуьйренга велира, Ӏуьйранна ша самаваьллачул тӀаьхьа шен да-нана самаделира, уьш самадаьлча царна и шура а малийна, цул тӀаьхьа йиснарг берашна дӀаэлира ша: «Я АллахӀ, и Ӏамал ша хиллехь хьайн дуьхьа лелош, шайна тӀехь болу хӀара чхьор дӀабаккхахьа». АллахӀа цуьнан доӀанна жоп делира, царна тӀера чхьор дӀабелира. Изан Дала вай вешан дешна-наношна муьтӀахь вай хилчи, царна дика хилчи, АллахӀ кийча ву вай доӀанна жоп дала. Иштта Сахьихьул Бухари чохь, Сахьихьул Муслим чохь деана ду хӀара хьадис. Пайхамарх дийцина хӀара Анасо, Дела реза хила цунна. Аган чохь волуш къамел дина вац кхоъ бай бохуш долчу. Цхьаъ царах Журайж вара. И Журайж бохуш волу стаг хиллера Далла Ӏибадат деш волчу Ӏабидашха. Далла Ӏибадат дан цхьа жима шен чоь кечйина, цхьа тоьла хиллера цунна Далла Ӏибадат деш, цу чохь Ӏибадат деш Ӏаш вара иза. Цуьнан нана еанера оцу тоьлан берте. Цо цуьнга мохь туьйхира: «Я Журайж, я Журайж», аьлла, шен кӀанте кхайкхира иза. Ламаз тӀехь ваьтташ волу Журайжо: «Я Рабб, умми ва салати». Делахь ша хӀун дийр ду те аьлла хьаьвзира и Журайж. Ламаз тӀехь ву ша, нана ю шега кхойкхуш. Делахь Далла Ӏеш долу Ӏибадатехь соцур ву ша аьлла. Нанна жоп ца делира цо цкъа. ШозлагӀа юха еара нана, юха еача юха: «Я Журайж», аьлла, мохь туьйхира цо. Журайже мохь бетташ кхайкхира иза, юха а ламаз тӀехь лаьтташ волуш. Юха а цунна ца лиира шен ламаз дохо. Оцу меттехь нана кхойкхуш йитина, юха а шен ламаз дира. КхозлагӀа еачи нанас: «Я Журайж», аьлла, шега кхайкхичи, ламаз тӀехь ву-кх ша, ламаз ца дохура, нанна жоп ца луш, ламаз ца дохуш сецира. Оцу меттехь нанас элира цуьнга: «Я АллахӀ, اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات». Я АллахӀ, и шен кӀант дукха оьгӀаз а яхана, нанас сардам бевлира шен кӀантана. Цуьнга вон хьожуш йолу яххьаш, фитнаца хьожуш йолу яххьаш галлалц вала ма валийтахьа шен кӀант. Хьовсийша, оцу хьадисо вайна дуккха а пайданаш ло шуна, ден-нанна муьтӀахь хиларехь а, нанас духкуш долу сардамехь а. Тахана мел дукха бу зударий шен беран сардам болуш атта. Масане адамаш ду тахана вай цӀахь цхьа гӀардаьлла сардамаш духкуш, Дала хӀаллаквойла, хӀун дийр ду цунна хӀаллакхилча? Гуш дац вайна вайша хӀаллакхилар. ХӀаллакхилар ду шуна тахана Делан дуьхьа доцуш леш долу адамаш, зе долуш, зуламан леш болу нах хӀаллакьхилла бу шуна уьш. Масане ву тахана вайна гуш, вай бӀаьргаш хьалха, вай къомах хӀаллакьхуьлуш нах. И хӀаллакьхилар хила тарлуш ду шуна, цунна хьалха нанна дага а ца догӀуш ша боьллина болу сардам. Тахана Журайжан боьллинарг санна цуьнан нанас боьллина хилла сардам хила тарлуш бу. Юха ца кхета вай зударий тӀаккха сардамаш дохкар. Масане цӀела керчийла олуш нана ю, дукха хезна ду вайна и цеце а доцуш. Масане цӀелахь керчаш саг гина вай бӀаьргашна. Хила тарлуш ду шуна хьалха яхана заманахь боьллина сардам. Ларло хӀай лераме бусулба нах, шаьш лелош болуш, лебеш болчу маттах уггар сиха ша жоп луш долу хӀума Дала, шена зулам дина волуш волу стаг, я АллахӀ, суна зулам динчунна бекхам бехьа аьлча, цунна а сиха жоп луш ву сан, дас-нанас шен беран дехначунна жоп луш ву ша. Дехар санна ма ду ахь боьллина болу сардам. Ларло хӀай лераме бусулба нах, шайн доьзалех къинхетам бан. Амма хӀокху Журайжан нанас цунна боьллина болу сардам цхьана заманахь хьакхечира кху Журайжан. Журайж вара даим шен Ӏибадат дарна чувоьллуш, шен къоман юкъахь гӀараваьлла Ӏабид, дукха Далла Ӏибадат деш дика стаг ву бохуш цӀарна цӀе а яхна, церан къоман юкъахь цхьа зуда яра, вон лелаш, харцхьа некъ лелош, наха шен дегӀаца масал а далош хаза зуда яра иза. Амма Дала хьарам бина болу некъа тӀехь зинаш деш лелаш зуда яра иза. Оцу зудчо элира, забарш еш ма хуьлу уьш зударий. И къам хьагулделлачохь цара оцу стегаршка, божаршка элира, ша и Журайж левай аьлла, ша фитан дай цунна, хьовсалаш ша и муха хьовзо аьлла, цунна герга яхара иза. Цунна фитан дан дагахь. И герга яхана оцу зудчо и фитанаш деш и тӀегӀертарх, ша шен Делах кхоьруш ваьлла Журайжа юхатуьйхира иза. И Журайж цӀена Далла Ӏибадат деш волчарах хиллера иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина хьадис ду Сахьихь аль-Бухари, Муслим чу. И Журайж вухакхеттера, цо инкарло йира цунна, дӀаяла шайн гучура аьлла. Цо и тӀе ца лецира, цо и дӀахьовзийра шех. Юха и вонаш деш йолу, зинаш деш йолу зуда яхара цхьа бежа Ӏу волчу. И Ӏу волчу яха а яхана, цуьнга тевжира иза, и йолчу стаг Ӏаш, и бежа Ӏу Ӏаш волчу четар чу яхана, цуьнан зина а хилира, цуьнах доьзалхо лецира зудчо. Юха нахе, къоме хьайиъна цо элира, Журайжах доьзалхочух ву ша аьлла. Цу меттехь цо йинарг мекарло яра, харцо яра зудчо Журайжан тӀехь, амма хьалха, цунна хьалха заманчохь нанас боьллина сардам тахана хьакхаьчнера Журайжан. Цуьнан къам карзахделира, уьш хьербевлира, цара элира, вай Ӏабид ву, дика стаг ву бохуш, кхуьнга вайга маслаӀаташ дойтуш, вай диканна воне кхойкхуш, хӀара стаг а дуьйхьа кхунах саг вина леллера вай. Нехан арахьа оццул боьха болу зударша зина лелош хилла хӀара Журайж, хӀара ата веза вай аьлла, цара го бина, тӀекхетта йиттира оцу Журайжан, цуьнан ерриге а четар, цо Ӏибадат деш йолу меттиг йохийра, цига махаш, нехаш кхиссира цара, цара йиттира оцу Журайжана. Оцу Журайжо элира-кх: «ВаллахӀи, ша зина дина ма дац цуьнца». И зуда хьаера ду, хӀара доьзалхо цуьнах ву шен, элира цо. «Тенгахь ду и бер тӀаккха?» — элира Журайжо. «ХӀокху шеца ду-кх иза». «Хьадалла и бер», — элира Журайжо. Охьадилла эцу нахана хьалха, берриг нах хьагулбина бара. И бер охьадиллира. Охьадиллинчу хенахь Журайжа хьаставелла Деле кхайкхира иза: «Я АллахӀ!» Ӏибадат деш, шиъ ракаӀат ламаз дина, АллахӀана хьаставелла доӀа дина: «Я АллахӀ, шен хууш ца хууш шегара даьллачунна гечде Ахь. Я АллахӀ, хьайн къинхетамца тахана хӀокху балех, шена дина долуш долу зуламах, фитнах ша хьалхаваккха Ахь», Далле Ӏибадат дина, Деле доӀа дина хьавирзира иза. Цул тӀаьхьа эцу охьадиллина долчу берана шен карахь йолу Ӏаса хӀоьттира цо оцу берана: «يا غلام، من أبوك؟ Мила ву хьан да, хӀай бер?» Оцу берана тӀе хӀума хӀоьттира, нах вовшах хьаьвсинчу биснера, беро хӀун жоп лур ду аьлла санна. Оцу беро, АллахӀа хьалаайтира и бер, оцу беро элира: «فلان راعي», хьуьлла жа дажош волу жаӀу ву-кх. И ву-кх шен да аьлла, бер дистхилира аган чохь долу. Эцу меттехь нах цунна тӀехьевдина, цара цунна тӀе куьйгаш хьоькхуш, уьш къинтӀера воккхуш, шайна къинтӀера валахьара хьо, я Журайж, шайна къинтӀера валахьара хьо, белха а боьлхуш, цара элира: «Шаьш хьуна дашо хьалаюттур ю-кх хьан Ӏибадат деш йолу меттиг». Журайжа элира: «Ма йоттийша шена дашех, амма аша йоттийша иза, дашех ца юттуш ша хьалха ма-хиллара поппарх», аьлла. Юханехьа Журайж шен поппар яларчу Ӏибадат дан вахара. АллахӀ Дала вайга дина долу весеташ кхочушдан Дала пурба лойла вайна. АллахӀ Дала Ша цхьаъ вар тӀехь далар лойла вайна. Сийдолу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш, Дела цхьаъ вар тӀехь волуш, Делаца накъост веш воцуш велларг ялсамане гӀур ву-кх иза, аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делаца накъост веш воцуш, Дела цхьаъ вар тӀехь велларг, и ялсамане гӀур ву-кх. Хьай лераме бусулба нах, аша войла и Дела цхьаъ, аша ма войла цуьнца накъо, шу хуьлийла вай вешан дайшна, наношна муьтӀахь хуьлийла вай, вай даимна даг чохь дӀаязбойла хӀара хьехам, хьай лераме бусулба нах, вешан декъала хила лаахь. المرء مع من أحب, хӀора къонах шена дукха безачаьрца хир волуш ву къематчу дийнахь, сийдолчу элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракхаш бухахь Дала гулдойла вай, цуьнан асхьабашца цхьаьна. АллахӀ Дала шен ниӀмате къинхетамаш бойла вайх, лекха хир волу Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна, шен жоьжахатех лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.